nzong ndorm nziouv, mingh lorz gong zoux. Yiem biauv aqv, yiem gau kouv haic aqv. Mingh lorz gaax gong, duqv gong zoux nyei fai? Jiez sin nziouv haic oc naaiv. 5 mong. 5 mong lungh ndorm zanc oc. Mingh lorz gong zoux, mangc gaax duqv norm baav nyaanh daaih longc deix. Nzauh haic oc, mbuo mienh seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv. Haaix nyungc nyanc nyaanh, haaix nyungc nyanc nyaanh, haaix nyungc nyanc nyaanh zoux hlo hnangv oc. Se zuov yietc bung mbuo mangc mingh lorz gong zoux gaax haih duqv norm baav daaih maaiz wuom hopv, duqv norm baav daaih longc haih nziaauc aqv. Laengz zingh mbuo muoz-doic dauh dauh dengv mangc oc. Ih ndorm ih hnoi yie mbuo mingh sau da'laatc nzuonx daaih, mingh maaiz duqv deix sa'bu muiz nqorngv lo haaix, maaiz duqv deix biouv lo haaix nyanc nyei baac, yie mbuo ziouc taux naaiv biauv daaih yie mbuo aengx gaeqv ba'hnyangx gorngv taux la'nqungx wuov, gengh duqv nyanc lomc mbuo aac, muoz-doic aac, gorx-youz aac, pong-youv aac, mbuo muoz-doic ziex dauh, yie mbuo gaeqv la'nqungx nyanc loh. Gaeqv duqv samh donx haic aqv, baac aengx maaih nyei nzueic naaiv. Gaeqv jienv naaiv, naaiv duqv yietc bunh nyei loh. Hnoi zungv duqv nyanc duqv buo nzunc aqv, gaeqv duqv buo biei nzunc nzunc aqv oc. Naaiv yie mbuo ba'hnyangx wuov, janx nyei ndiev-ningv wuov yie mbuo sepv daaih mv deix naaiv zungv mv gaengh benx nqungc. Zuangx duqv zaih deix. Maaih liangx maaih ndeic, gaeqv biouv-hlen nyei lai hnangv, baac cingx daaih naaiv ni zungh lomh loh. Naaiv, lomh loh mangc ni. Ni, duqv jienv ndau mangc gaax duqv. Nqanx zungh naaiv mv gaengh faaux daaih zungv benx nqungc aqv. O, laih nqungc aqv. Baac deix naaic yienc ziex ga'naaiv ziangh bunh nyei. Naaiv mbuo gengh gaeqv daaih duqv samh donx nyei lorqc. Caux jai zouv donx nyanc, caux orqc faauv zouv duqv i donx aqv, hluqv daaih. Maaih ninh nyei kuv haic nyei oc. Maaih mueiz doqc kuv haic oc, laih nqungc naaiv. Maaih mienh zoux liangx zoux ndeic deix, ipv laih nqungc sui, nyanc yaac kuv. Mbuo mv maaih liangx maaih ndeic aqv, zuangx biauv-hlen biauv-qangx baac se daaih duqv nyanc nyei. Dih hnyangx yie mbuo mingh Fresno, mingh lorz deix ninh mbuo laih nyim wuov, daaih nzueic nyei deix wuov daaih, domh lai wuov daaih zuangx mangc gaax. Aengx duqv deix nyanc, maaih nyanc nyei. Mv zuqc maaiz oc. Mv deix naaiv mv lauh loh. Ziqc jienv mv baan naaiv daaih nor, aengx faaux nqungc daaih nor, duqv nyanc loh. Mingh huaav bung gaeqv, mingh huaav bung aengx gaeqv nor. Haaix dauh lorqc aqv? Maaih duqv deix mbuo muoz-doic gorx-youz aac, haaix dauh nyei mba'biei wuov mv cuotv nor, mbuo maaiz nyungc naaiv, naaiv daaih oc. Mv ndau maaih mienh maaiz daaih zanc mueiz mba'biei cuotv naaiv oc. Yie mbuo buatc cuotv hoqc mueiz hnangv, mv gaengh buatc, mv gaengh hiuv oc. Laengz zingh meih mbuo mangc oc. Zuangx nziouv deix, zuangx duqv zaih. Lauh haic, mv mingh jouh ndiev. Naaiv deic-bung ninh mbuo maaic jouh ndiev nyei mienh, ninh mbuo dorh daaih maaic. Mv maaih jouh ndiev. Mv njiec, mv njiec. Naaiv hluqv laih nqungc loh, duqv nyanc laih nqungc aqv. Yie mbuo mv biauv naaiv hmuangv doic, dauh dauh oix nyanc laih nqungc nyei mienh. Mangc gaax, hnangv nor, yie taux zanc buatc yie mv gaengh hoqc hluqv jiex la'nqungc aqv, yie gox nzengc niaa, mv duqv hoqc hluqv la'nqungc, auv hluqv daaih mbuo nyanc hnangv. Buatc ninh tapv jienv wuom, mbuo yie buatc bung njiec bung njiec hnangv lorqc, baac mv hiuv duqv ih hnoi mbuo haih fai mv haih. Ziepc bien bien, yietv ziepc gormx bien bien liuz, zorqv suonv aqv. Ziepc fai hluqv aac? Mbuo mv buangv oc. Ziepc wuov liuz gauh lauh duqv dien oc. Ziepc caux hluqv naaic mv fih hnangv oc, mbuo muoz-doic oc. Naaiv ninh yie hluqv dangh hnangv naaic, wuov ninh ziepc wuov ninh caux wuonh lauh deix nyei oc. Ziepc naaic deix se lamh zuoqc. Lunx nyei mienh lunx nyanc nyanc kuv, gox nyanc nyanc kuv. La'nqungc naaic, dih nyungc nor, maaih deix lunx mbuo nyanc haic aengx kuv nyei, zanc gox daaih nyanc mv kuv aqv. Mv maaih zanc naaiv daaih yie naaic hnangv haaix nyanc daaih kuv fih hnangv nyei. Mangc wuov, auv jinv daaih, nyopv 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 nyopv, dongh maaih biangh wuov ganh nyungc ca'lengc jinv, ganh ca'lengc an. Mv zeiz hnangv naaic, dangh hnangv deix ninh jaiz, hluqv mv gaux ninh yaac mv benx. Ninh lunx orqc, ninh jaiz. Cuotv deix aqv, oix mangc haic, oix mangc hluqv aqv. Deix wuov mv gaengh cuotv biangh yangh, haiz zuov mv duqv, nietv nzengc nyei loh. Yie mbuo nietv nzengc daaih hluqv loh. Ih ndorm zien la'nqungc aqv. La'nqungc aqv, mv deix aqv. Maaih biangh, maaih nqungc maaih dongh mv deix aqv. Mv deix zien aqv. Gorngv zien la'nqungc hnangv nor, ninh maaih jienv biangh nyei naaiv, maaih jienv biangh, maaih jienv hnangv nor naaiv benx la'nqungc naaic, ninh gorngv aqv. Jangx wuov deix wuov benx laih dunh mueiz hnangv, baac mv gaengh benx nqungc zanc deix maaih biangh. Yie cuotv daaih benx biangh, maaih biangh yangh nzengc naaiv benx la'nqungc aqv, zien la'nqungc dongh mv deix aqv. Juv wuom njiec daaih nzauc aqv. Cietv deix, cietv deix. Mbuo maaih jienv biangh yangh nyungc naaiv gauh kuv oc, la'nqungc aac. Mv baac nyungc naaiv gauh kuv, wuov nyungc wuov mv gaengh maaih biangh nyungc nor mv nangc kuv. Ndongc haaix nyungc naaiv nor, nyungc naaiv yie gorngv number 1 aqv, number 2 aqv, dongh wuov ninh cuotv daaih mv gaengh maaih biangh ndongc haaix, number 3 aqv, cuotv yaac maaih jienv normh gauh camv deix wuov nyungc wuov, mv buatc deix biangh aqv. Number 3 maaih nyungc aqv. Yie gorngv benx daaih gangx mingh. Yie gorngv daaih hnangv nor oc, mbuo muoz-doic aac. Laengz zingh meih mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh mangc yie mbuo hluqv la'nqungc, hluqv nzengc mbuo naaiv, mbuo dorngc jiex oc. Naaiv duqv ih ndamv-bun naaiv. Gengh camv nyei naaiv. Camv zuonx nyei oc, fu'jueiv ca'gi mbuo nyanc kuv nyei oc. Mangc oc, baav daaih zouv. Yie mbuo siang jai. วันอาทิตย์ Sai-jiv mbuo, ninh gorngv heuc hliangv jai naaic fai sun jai naaic fai hliangv, dungz yaac gorngv hliangv, jai gorngv hliangv, jai gorngv sun, sun nor, sun jai, sun biei. Yie ziemx, yie ziemx ngiuv hnangv nyei, guaax doic zungv ziemx naaic, mangc ganh haih ziemx hnangv mbuo. Yie ziemx naaic yie nzengc horpc nyei oc, yie hiuv nyei oc. Duqv nyouh nyei. Mangc ganh haih ziemx nor maah. Hnangv jai, hnangv jai. Laengz zingh mbuo mangc oc, muoz-doic aac, ziex dauh fingx-sokv nzie weih domh nzoih yiem baengh orn baengh orn, siepv norm nzueic deix nyei jai. Haih zoux nyei. Mv haih, mv haih hluqv duqv i norm. Zoux, zoux. Se mbuo hliangv jai oc. Mangc gaax. Hliangv jai, hliangv jai. Dauh sang nor, dauh. I dauh, dauh norm oc. Meih daaih zanc mv duqv caux yie mbuo hliangv dangh. Hliangv, geh mbuo hliangv norm jai mangc gaax. Dinh hnoi longc auv, dinh hnoi longc auv nzuonx daaih mv haih. Hello, ih hnoi ziangh hoc longx, muoz-doic gorx-youz fingx-sokv nzie weih ziex dauh, yie gox yiem fatv ziex deix lai-jaaix. Bieqc ziouv gux ih hnoi nyutc jorm nyei, ih hnoi sueih dingc aqv. Nyutc yaac jorm nyei, mienh yaac jienh nyei. Mienh jienh mienh yiem mv duqv biauv, zaux mun jienv yaac zoux gong. Ninh zoux hnyouv gong. Gaatv zaux nqaan nyei mienh ga'naaiv, mbuo mangc gaax. Dauh mienh jienh haic oc. Ga'naaiv jienh aqv, mv hiuv duqv. Laengz zingh dingc aqv. Gengh gaatv duqv zaux nqaan yaac nzueic, gaatv daaih yaac nzueic, yaac dingc aqv. Se gaax, muoz-doic aac, gorx-youz aac, dauh duqv taux naaiv fatv deix daaih, nqemh maiv gaeqv deix daaih mingh nyanc maah, gengh maaih nzueic haic lorqc, gengh longx haic nyei. Se gorngv gorngv nduqc mbuo maaih samx-bopv nyei lorqc. Naaiv ndau naaiv gengh nzueic haic nyei oc. Zaux nqaan mbuo muoz-doic ziex dauh. Ih hnyangx yie mbuo zuangx gau wuov funx aac, duqv deix naaiv, duqv 10 lengh 20 zungh mv bei oc. Nzueic nyei. Mv lauh duqv nyanc aqv. Mv lauh deix nor, mv fuqv wuom nor baeng daaih nor se, ih hnyangx funx jaaix gau, gengh se maaiz mv duqv nyanc aqv. Haaix nyungc yaac jaaix jienv mingh loh. Muoz-doic gorx-youz mbuo maaih gong zoux nyei mienh se daaih zoux hnoi jiex hnoi zuov jienv nyaanh qieqv daaih duqv nyanc aqv. Mbuo gaatv ndiev naaic, naaiv benx gaatv ninh cuotv nzueic mbuo, gaatv ninh cuotv siang. Deix lorz tongv daaih gaatv dapv dapv jienv. Gaatv nzengc ndau bom mingh. Nzengc aqv loh. Ziouc dingh seix zaangc ih hnoi naaiv lungh gengh nzueic haic mbuo. Cuotv daaih ziux deix biauv-hlen biauv-ndiev bun mbuo mangc yiem naaiv Stockton mungv. Muoz-doic gorx-youz ziux daaih yiem caux yie mbuo mangc.